Tuizan ah ka run rel duh lawlaw mi cu ṭuanvo neitu pakhat in hmun in CNO CNDF hin tuini tiang ah rit theih si hmang in pawlkom min in fang khat te hmanh kan la lut hrih lo. Ṭaih in siseh, tuaivuaih in direct, indirect in kan tuah lo lawlaw timi kha fiang tein tuizan ah Pathian hmin hman sal in ka rel ngam. Mipi i in thlakmi, mipi duhdawtnak thawn ke karhai seh, dothlengnak hlawhtling seh ti nan thawhkhawmmi i a nungmi kan si. Curuangah si mipi ralkap kan ti awk rero nak. Hrekhat in dothlengnak cun Muisiwa tla tuah ṭul sin ti timi idea petu tla hrekhat an um ko. Asinain kan relmi cu mipi in hihi kan dinpimi a si ti i in support thei nawn lo asilolen in support duh nawn lo ni cu mah le mah thei oi puan tom zual i suah ding caan a si tiin ka rel ṭheo. Curuah tuini tiang cun mipi hin rilrawng lo, tihal lo in le mualpho lo in inn cawm miphunpi hi dunglam ah hmailam ah dinpi hnget hnget zet i dinpitu kan nei ruangah cuvek pawl tla kha kan nih cun kan tuahmi tla si lo ti kha ka run rel bet duh.